meselesi. Prezident Petro Poroşenko til aqqında yañı qanunnı eñ müim soylardan biri olaraq adladı, çünki o, oqutuv ketişatında ukrain tiliniñ rolüni arttıra. Ukrain tiline, şu cümleden milliy azlıqlar mektepleri de ket-kete keçmeli. Memleketlerniñ bazılarında bu haberni tenqit ile qarşıladılar. Hususan Macaristan, ilerideki işbirlikniñ toqtatıluvına qadar bile. Yañı qanun aqiqaten öyle telükelimi? UATV taqımı cevapnı Zakarpatyanıñ sıñır yanındaki rayonında qıdırdı. Vinogradovskiy rayon. Zakarpatye vilâyetiniñ Vinogradov rayonını qomşu devletlerniñ sıñırları qaplap ala. Bunı mobil bağı isbatlay. O bir tarafqa bir qaç adım atsaq, bizni endi Romaniya selâmlay. O tarafqa ise bir yüz metr keçsek, Macaristan operatorı alğışlay. Operator pereklüçitsâ na Vengriyu. Qomşularnıñ böyle yaqın olğanı rayon ealisiniñ üçte bir qısmı milliy azlıqlar temsilcileriniñ olmasını añlata. Verbovets qasabası qavmiy macardır. Mektep, umumiyleştirilgen ukrain sınıfları endi çoqtan bar, deyler ki, esası saylav aqqı. Biz em ukrain tilinde, em tuvğan tilimizde oquy bilemiz, istegimizge köre. Menimce, bu qanunnı deñiştirmege kerekmeydi, çünki memleketimizde er vaqıt ukrain tilini ögrenmege imkân bar edi. Ve mında aliy tasilni almağa istegen balalar onı mıtlaqa ögrene, em tilni, em terminologiyanı menimsey, tilni serbest qullana. Sıñır yanındaki köylerde bu kibi mektepler eki memleketke sevgini aşlay. Em edebiyat, em sınıf tışındaki iş, em bayramlarnıñ qayd etilmesi eki tilde keçe. Oquv yurtlarında til tezetüvi boyunca fikirler farqlıdır. Bazıları qanunnıñ milliy azlıqlar içün zararlı olmağanını tüşüne, başqaları tenqit ete. Yerli ealiniñ fikirleri de bölündi. Ukrayini treba rozmovlâti ukrayinskoyu movoyu. Ukraina ukrain tilinde laf etmeli, menimce, bu doğru. Öyle olmalı, çoqtan endi böyle qararnı almağa kerek edi. Ukrainamız güzel, büyük, inkişaf etmeli. Ve yaşlarımıznı ögretmek kerek. Ya vajayü, şo tse, nu, nepravilno. Zanımca, doğru degil. Mında macarlarnıñ diasporası bar, ana tili aqları bar. Olarğa nisbeten saçmalıqtır ve diger devletke ürmetsiz bir munasebettir. Bato hto, ne çıtaючı samogo zakonu. Çoqusı da qanun metnini oqumadı, amma er yerde milliy azlıqlarınıñ ayırımı degen laf eşitile. Vesiqağa qıymet kesmek içün vaqıt kerek. Yedinci maddeniñ dörtünci noqtasına aytıla, milliy azlıqlarınıñ vekilleri bir ya da bir qaç fenni ukrain tilinde ögrene bile. Olarğa Ukraina tarihı, vatan quruvı ve ilâhre kirse yaramaymı? Menimce, aqiqaten kimse bu devlet finlerini oqutuvında ukrain tiliniñ qullanuvına qarşı çıqmaz. İdarede deyler ki, yañı vesiqanı komplekste ögrenmek kerek. Fikirlerine köre, ukrain mekteplerini Avropa standartlarına yaqlaştıra, çünki balalarnı tış mustaqil imtianlarğa degil de, ayatqa azırlaycaqlar.